Nqai nuav tes yog nqai cov lug ua raug cov tub dlaag tub num kws yug txhwb tuaj nrug yug xaus tshoob xaus kug. Ces yug yuav npaj lub rum ntaus ntxuag rua sau rooj, tes laub dlej laub cawv sau rooj, tes txheeb cov tub ncig num ntawd lug nce rum, tes yug rua tseb nyaj hab muab dlej cawv cob rua puab thoob plawg, ces saib ntawm puab rooj puab muaj pes tsawg xeej cawv yuav coj lug sib thaam los puab rua ua xeej tuaj, ces seb nam txiv tog ub nwg muaj lug le caag coj lug has rua nam txiv tog nuav los txiv tuam mej koob nwg mam li ua tug has lug. Ces thaum kawg tes puab has taag lawm no tes yug ua raug tes yug rua, yug ua nam txiv tes yug ua raug tes yug rua tuaj sab nraag ua raug ntawm puag rooj saab peg thoob plawg tom ntsis rooj, hab cov sab nraag thoob plawg ntsis rooj. Ces yug kuj has tas, ua raug koj tus ua tij, tas nub nua kuv tsaa nam tub nam nyaab yim es teb chaws thaj yeeb kwv tij txawm yeej tes yuav tseg koj tus ua tij tuaj nrug kuv saib tshoob saib kug pauj tshoob pauj kug los teb chaws txawm thaj yeeb los kwv tij txawm tsis yeej es yuav muab koj tus ua tij plhu txaj mus ntev hnub plhu ntsws mus ntev hli lawm los lwm xab theeb yog tas koj muaj tub muaj nyaab muaj ntxhais kuav, yeej cuam tsis txug kuv los tseg, yeej cuam txug kuv es kuv xab tau koj tus ceg rooj los kuv li tuaj nrug koj xab tus ceg rooj. Yog kuv xab tsis tau koj tus ceg rooj los li tuaj nrug koj txais lub yeej cawv xwb no es ua koj raug. Tes peg ib peg xyaab laug, peg thib ob. Tes cov peg rooj tes yug yuav tsum ua li nuav, has li nuav thoob plawg tom ntsis rooj. Tes rua lug ua raug nam txiv kwv tij neej tsaa tes has tas, ua raug nam txiv kwv tij neej tsaa, tsov quav dlawg, tus hlub tus yau, tus laug tus hluas, tus nyob dleb nyob ze, nub nua kuv tsaa nam tub nam nyaab yim, teb chaws thaj yeeb kwv tij txawm yeej tes, ntshe yuav tseg mej cov nam txiv kwv tij tsov quav dlawg tuaj nrug kuv saib tshoob saib kug pauj tshoob pauj kug xwb los mej tsuas tsis ca le, mej tsuas xaav kwv xaav tij, xaav neej xaav tsaav, xaav nruab xaav ze, muab nyaj txag tshav ntuj tuaj paab kuv ib npam los yog txaj, ob npam los yog ntswg, loj quas zug lub luaj qoob luaj loo lug paab kuv. Lwm xab theeb tas yog mej muaj tub muaj nyaab muaj ntxhais quav, yeej cuam tsis txug kuv los tseg, yeej cuam txug kuv es kuv xab tau mej tsov quav dlawg tus ceg rooj los li tuaj nrug mej xab tus ceg rooj. Yog kuv xab tsis tau mej tsov quav dlawg tus ceg rooj los kuv li tuaj nrug mej txais lub yeej cawv xwb na, ua mej tsov quav dlawg raug. Tes peg ib peg xyaab laug, peg thib ob. Cov lug ua raug tes muaj li nuav xwb.